Amangba purtem ajak dangi Yisu temeim salem abener aser ano talisa küm tasen salem ano ajak dangi abener. Iba tebur tajung anepdang, yimti sentep January 8 asenok ajak atema mezüngbuba iba küm atema yimti sentep Tsüngremi asenok ajak külemi longjemtsü samoatsüogo. Tenüngsang agüja asenoki pa külemdak shilem agitsü maneni ayongzüker. Ken kar tena asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü aser pa külemtsü. Ni ojang ka agi sarasademer, asenoki ken kar atenba mapang agidi sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne temeim taochi nung iba küm tasen nai onok ajak nem bener arutsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, anema lia aser yamaji taküm tasen, taküm tajung nung onoki na külemtsü, longjemer na külemdang aser shilem agia ken atendang nai moajang. Kibuba, onok ajaki longjemer na tushitsü aser nedak rangloker temoatsü angutsü nai onok semdangang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Ni aniang, O Yihova, number 39. Hymn number 39. Number 54. Hymn number 54. Tsüngrem temeim. Tsüngrem temeim. 159. 159. Lenmang nung Khristai ni anir. 359. 359. 364. 364. tashi dang tendi, Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Tekülemertem ajak dangi, küm tasen salem den külemi, asen kümnüdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Asenok ajaki taküm küm asoshi mezüngbuba combine sentep, iba nung ya temoatsü ngura aotsü sarasadema amentsü ibaji ayongzüker. Nüngdak kar yamai metetdaktsür, asenok taoba senteptem nunga metetdaktsüogo, January 10 nungi 15, 10 to 15 January, asenok fellowship ajak nung aser asenok Sunday school akidak tesem ajak nung Vacation Bible School aji agitsüba lir. Aser iba asoshi pei kiyong sasep nung timing aser nüngdaktem metetdaktsür alitsü südi. Anungji tanurtem aji 10 to 15 anogo aji trok asütsü Vacation Bible School iba nungji tanurtem asenok tsüraburtemi anabala renemer külen yoka tendaktsütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanabuba nung, taruba Deobar aji 15 January asütsü, fellowship ajak nung tekülem sentep Vacation Bible School tanurtemi bendanga agitsü. Anungji asenok ajaki sarasadema adar, tanurtemi angazükba nungi lemsatepba kuli asüba, aser parnok sempet ajanga shilem tajung agiba nung asenok temoatsü angutsüsa, asenoki sarasadema parnok asoshi nungi ta atatsü aser idakji oa kiatentsü, ibaji mepishia metetdaktsür. ABAM Women Ministry ajanga kümshia kibong tekülem asüngsashi ta aser sarasadem aji sentong ka ayonger. Aser iba nung asenok Dimapur Ao Baptist Arogo Women Ministry ajanga aji initiative agia, asenok kibongtem ajak dangi iba sarasadem list iba ya renemer yoker. Anungji kibongsa dangi ibai atutsü, aonung shia sarasademba masü, saka sa telatet aji anogo ita nung ken sarasademtsü asoshi agüja lir. Anungji asenoki mamadoki tongtibangsa kinungtsürtemi ibai shilem agia, iba nung ya aji asenok ajaki shilem tajung agitsü, aser asenok ajak asoshi ibai temoatsü asütsü. Anungji iba sarasadem nung shilem agitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü asenok Dimapur Ao Baptist Arogo nung ministry balala nung tenzükertem bushiba mapang lir. Aser committee balalai kanga dang sarasadema, taba nung tenzüktsü asoshi nübu aji Tsüngrem dang mishia asüngdanga jajaba mapang lir. Anungji arogo purtemi ner kibong dangi arua agi tenzüktsü asoshi asüngdangra bangla, kanga dang sarasadema nübu mishir külen arua agi asüngdangra asünungji, nenokia sarasadema pela shisa agizükra bangla kanga dang pelatsü, asenok ajak asoshi ibaji temoatsü asütsü ta asüba ibaji mepishia metetdaktsür. Music Ministry ajanga asenok Music Talent Promotion ta asür külen iba atemaji tanurtem class 3 nungi 8 tashi azüngertem asoshi instrument balala nung training agitsübur tejanger lia bangla parnok asoshi teyari tera sa agütsür. Anungji limited amount dang lir budget nung, anungji tejanger lia bangla nenoki music director den January 15 tashi nungji tongtepratepa tenüng agütsütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok shirangertem asoshi sarasademtsüba mapang ka lir. Anungji asenok ajaki teloki külemi shilem agia sarasadem ka aginer. Aser tanübo shirangertem atema dang masü saka ni onük ana ashitsü. Aser ibaji tanü ya kanga dang aji temokong, aser kanga dang aji asenok sadema mesenzütepa mapang ka lir aser iba nung ya yimra manga agia kanga dang pulur, aser ano tanzü tambur balaka tashidak to ano temaya doka kanga dang timtemba teba mapang lir. Anungji hospital nung, nursing home balala nung aser kidang kibong nunga tashidak agi tonger shirangertem aika dang lir. Anungji Tsüngrem nungi parnok nem taneptsüba agüjang ta asenoki parnok asoshi taneptsü mishiba sarasadem agitsü. Tenüng meteta lirtemi tenüng teshiang, aser tenüng memetet yonga shirangertem aika dang lir. Anungji Tsüngremi Tsüngremi taneptsüba parnok nem agütsür külen, ano maneni asenok külemi longjema iba sarasadem nung parnok ya shilem agitettsüsa iba maongka agüjang, aser tashidak nungi taneptsü Tsüngremi agüjang ta südi. Anungji shangertem kuinaka lir, parnok asoshi asenoki taneptsü mishia sarasademtsüba onük ka asütsü. Tanabuba nung, kümshia Christian Education Ministry asenok taba ajanga VBS theme song aser VBS nung amshiba ken, Aonung Meyipa parnoki aji VBS nung asenok arogo asoshi dang masü, saka Aolima arogotem aika nung ajak nung ta südi, iba ken ya amshia tanurtem temoatsü angur. Aser taküma parnok VBS theme song ibaji audio nung dang masü saka takümbo video nung ken ka adoka lir. Kanga dang aji Christian Education Director Mrs. Asenla, la initiative nung kanga dang takok ngua dang, ya tangar nembo magütsür center nungi. Saka asenoki kümshia kanga dang junga inyakba agi, parnoki asenok nem iba video ken ka yanglutsü asoshi agüja lir, parnoki kanga dang junga yangluogo, aser ibaji tanü asenok dang sayutsü, aser joko la VBS nungi parnoki ibaji amshi tenzüktsü ta asütsü. Asen arogo asoshi dang masü saka nüngdakba purtem ajak asoshi asenoki ibai agütsütsü, saka tanü iba ken ya online nungbo meyoktsü ta asütsü. Anungji iba ken ajanga tanurtem VBS nung adenertem ajak temoatsü angutsü. Aser kümpiyong VBS nung dang masü saka parnok tekülem nung, parnok sentep nung ibai amshir. Anungji iba ken ajanga tanurtem mulungjang nung kongshia, aji temoatsü anguba ken ka südakjang ta asübaji iba onok atemaji sarasademtsü. Anungji onok anaji bilemteta külemi sarasademer külen asenok dang iba video ji sayutsü ta asütsü, külemi sarasadem. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu na temeim na taochi na yimli bilem tulu asoshi, onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Kibuba, tanü onokbo kanga dang ne taochi nung anema yutsü nungji, ne tenüngsanga iba tekülem kilemboki arur külen na külemer. Aser onoki Kibuba taküm Tsüngrem Oba, ne nem tenüngsang agüja ne den longjemtsüsa, na iba yimli tulu agütsü. O hallelujah, Tsüngrem ya asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Saka Kibuba, ozü adianutem aika shirang yipten nung, ayako dena, teimla samar külen, Kibuba, shiranga aliba nüburtem aika dang lir. O temeshi kodaker Tsüngrem Oba, onoki parnok asoshi sarasademtsür. Süngdong wor külen onoki parnok dak kongshia sarasadem mesüteter. Saka onok tamang teka agi parnok dak kongshir. O temeshi kodaker Tsüngrem Oba, shinoksa shiranga lir. Hospital balala nung, nursing home balala nung, aser ano Kibuba hospital-i motetba ajanga kiran kibong nung, ayako dena shisa pulu tashidak agi tonger, ano mozü ka ta alia mechitetba nüburtem alirogo. Anungji Tsüngrem nai taneptsüba agüjang ni ta, taneptsü ozü adianutem shiangertem asoshi mishir. Ano Kibuba Christian Education Ministry ajanga koba Vacation Bible School asoshi theme song meyiper külen, Tsüngrem tanurtem asoshi amshitsüba renema lir. Nai iba ken ya meshitejang, iba ken nung ya ne Tanela Temeshi ain tenang, aser iba ken ya ajanga tanurtem temoatsü anguba ken ka asütsü. Aser ozü arogo asoshi dang masü saka Aolima arogotem ajunga asoshi iba ya amshia, Tsüngrem na nungi temoatsü agiba, aser iba ken ya ajanga tanurtem den jembiba ken ka sütettsüsa, Oba nai moajang. Tsüngrem nai iba temoatsü ozü arogo nem agütsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba nai tanep onoki ne dang sarasademtsüsa maongka agütsüogo, onok sarasadem langzüogo, ya asoshi ne tenüng asanger, onok mepishiba asoshi, angashiba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba shiangertem ajunga ne ket nung benanga adokjang. Iba video ne ket nung benanga agüja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. 5, 4, 3, 2, 1. Switching command to internal. Engines off. Opening main door. Kibuba temeim yimli bilem tulu agi asenok mesamai lir, kechiaser pa taoji kodanga tatembang maka. Anepdangshia parnok tasen ne temulung alemba tulu lir, kü nelai ashir, Kibuba kü shilem, anungji ni pa dak yimlatsü. Dimapur Ao Baptist Arogo 2023 mezüngbuba combine sentep sentong nung, nenok amangba purtem kuinaka arogo, nenok ajak dangi tamasa küm tasen salem den Yisu Khrista temeim salem abener. Tsüngrem külemtsü nung atangji kü shilem ka lir. Aser tanela nung jangra, Tsüngremer temoatsü agitsü, iba kilemboki nenok kuinaka aita lir, nenok ajak pela shishia agizüker. Ano maneni ainlen jajar kar danga iba sentong nung tena lir bang, nenoka Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga pela shishia agizüker. Amanger asenok ajak longjemer Tsüngrem külemba nung Tsüngrem sentsü wangshitsü. Hai, asenok nung küm tasen ka moatsü lir ko. Küm tejenba siaogo. Asenoki meima aliba tsüraburtem, atianu, kinunger, metemertem, aika tanü asenok den mena maliako. Saka Tsüngremi asenok atangji odang meim nung na aser ni, tanü asenok longjemer Tsüngrem külemtsüsa, iba mezüngbuba combine sentep sentong nung atentsüsa, arishi anogo taküm moatsüogo ni. Küm tasen den, anogo tasen den, arishi anogo tajung moatsü lir ko. Arungma, asenoka iba küm tasen nung, nükla tasen den, Tsüngremi asenok nung yutsüba sentongtem angateta, pa den jajadi ni ta maneni ayongzüker. Tanep iba tekülem sentep sentong nung asenok dangi Tsüngrem o Reverend I. Wati Jamir ajanga benarutsü, asenok ajak pa nungi temoatsü angutsü sarasadema mena liti. Music Ministry ajanga asenok ken agi tanela nung jangrua asenok ajak aniogo. Music Ministry danga kanga pelaba metetdaktsür, Tsüngremi nenok taküm sempet maneni moajangma. Ano maneni dang lokti ajaki longjemer ken ka tendi, ken züngdangba 44, ken züngdangba 44, Kotak Chubaji Külemang. Kotak Chubaji Külemang. Asenok ajak külemi noktaker choir den tendi. Kotak chubaji teti külemang, pa meim indang nüngsang ken tenang, pa aki nungi aliba asen jung, nüngsangba agiba nangri kanger lir, pa tashi nung Tsüngremer temoatsü aser lenaniba meshia sarasademtsü Mr. S. Marlemtor deacon dang asüngdanger. Sarasademer. Tamatiba nung aliba kümtetdakba Kibuba taküm Tsüngrem, temeshi amung nü tesüngjem mapang tajung, nü külemtettsüsa Kibubai taküm mapang anema aliba arishi temoatsü agütsü nung, Hallelujah, Kibuba Yisu onoki ne tenüng maneni dang asanger. Kibuba taküm Tsüngrem, onok külemi jaja yonga aruba pur medemsür jenti tanü parnok onok den mali. Saka Kibuba na taochi aser na yimli bilem nung, tanü nai meimba amangba purtem taküm arishi wazüka toktsüba asoshi, Hallelujah, Kibuba Yisu ne nem tenüngsang agütsür. Tesüiba kümtem meyipa reprangdang, onok tamakok tashimait madoksa meperiba langka dang aliarbang Kibuba Yisu, na taochi sayuang ni, Kibuba nai taochi sayuang. Alizüng tongtetba takok anguba temoatsü aser amangba purtem kar danga tanela ajangzüka liarbang, item ajak asoshi Kibuba Yisu, onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajak maneni dang agütsür. O takoksang tianglur taküm Tsüngrem, nai meimba aser nai ajungba amangba purtem, küm tasen ka ajurua onoki küm tasen nung ne dang azüngashia tenangzüktepba tasen bener, küm tasen jaja yonga aotsü onoki apusodang, Kibuba na onok den tenang, na onok lenir sang, na onok temoatsür tekümzüker sangma. Na medenerbang onoki koda aotsü, na leniba medenerbang koda onoki inyaktsü, na taochi melirbang onok taküm koda alitsü, onoki api shisadanger bilemdanger, saka ajak tianglur ajak temoatsür taküm agütsüsang Tsüngrem na lir. Anungji küm tasen ka nung onok kija kibongtem ajak ne den azüngashia, ne den tenangzüktepba kuli tasen bener, iba küm jaja yonga aodang, iba küm yagi onok nung kechi bener arutsür onoki memetet. Aser iba küm yagi onok asoshi temoatsü takoksa, tetsübutsü taoksa lendong balala bener arutsüdang, onok amangba purtem tetsübutsü taoksa tzü lendong nungi Kibuba nai jenbua anir, temoatsü nung takok nung alizüng den tongtetba taküm aser kibongtem asütsü. Kibuba nai onok meshitetem merüktetem moajang ta, Tebu Tsüngrem dang taochi tiyar leniba meshia sarasademer. Tanü iba sentong nung nai meimba adianu aser adianutsürtem tenüng teshia shirnoksa senden nung amshia lir. Parnok ajungketa amshiba ajanga Kibuba Yisu, sentepa alirtem tanela nung temoatsü angutsü. Aser aji oda ano Tsüngrem o tarok nungi ozü sanükeri amangba pur nem koba taküm chiyongtsü angenü agütsütsüba lir. Iba ya onok temulungjang tazüngla aruba ya sünga bener aotsü. Küm tasen den, Tsüngrem o tasen den, tangazükba tasen den Tsüngrem akümtsübua küm tepiyong jaja yonga aotsü angazüka bener aotsü. Onok meimchir shia nai semdanga moajang ni ta, taküm mapang ajak Kibuba ne kübok nung dang bendanga yuja. Sentong tenzüker matem tashi, na Tanela Temeshi tatenba onok dangi arung ta, Yisu tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi teti na meyongsang. Amen. Ken ajanga Tsüngrem kuli asütsü tang mapang nung Miss Moajungla nung mapang agütsür. Anangjaba süka liasü, tebu nungi pilatsü jangra. Pa shilem rongsen meshizüka, pai jangraba amali. Mapangtem sitema aor, ajaki sen tukatok. Timtem terok kongti nung, pai obala bilemtet. Tepetsüksen sakti nung, taji tajemtsü maka. Tebui anogo shibenza, jabaso kodang meyiptsü. Mapangtem sitema aor, ajaki sen tukatok. Timtem terok kongti nung, pai obala bilemtet. Pela alidang, Tsüngrem amatok, timtem nung dang pa bushir. Tebu Tsüngrem tajungba, pai teti meimer. Mapangtem sitema waka, ajaki sen tukaka. Timtem terok kongti nung, tebui pela agizük. Tsüngremi moajang. Tsüngremi moatsüba nungi ter shilem aser temeranger tenla bendentsü ajanga, asenoki Tsüngrem külemdi, aser iba ya ajayangtsü asoshi, Associate Pastor Lima Kümnung asüngdanger. Tenla kar yamai zünga metetdaktsür. Aser tenla late Mr. Limatushi Merangkong, 12,550. Kibong tasen akümba tepela tenla, rupees 44,000 from Mr. and Mrs. Satemwapang Jamir, Gevijao Signal Fellowship. Tatenla taküm Tsüngremi maneni moajang sarasademdi. Oba Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Taküm madak kibur na lir. Atangji, taküm tajung arishi moaja, ne dak amangba purtem, küm tasen ajurutettsü, na iba arishi taküm tajungji moatsü nung Oba onoki ne tenüng asanger. Nai moatsüba arishi taküm tajung nung tanep yangi amangba pur koi naka mezüngbuba combine sentep 2023 asoshi, na külemtsü asoshi, aser na nungi temoatsü agitsü asoshi, sarasadema mena lir. Oba taküm shia nai moajangma. Yamaji Oba nai moatsüba nungi, kechi tenlatemsa, ne meyong ter shilemtem, teka nung ama sarasadema mena lir. Taküm shia Oba nai moajang ni ta ne dang mepia sarasademer. Aji oda Oba, onok ajak temulungjang ka sür külen, onoki tanep onok mulungjang tenla, taküm tenla ne dangi benarur ni, iba ya Oba nai pela shishia agizükangma ta ne dang mepir. Aser item tenlatem ajanga, arogo ministry, ne yimli tali dang metenloktsü asoshi amshitettsü, nai yariangma. Item tenlatem ajak Oba ne nem bendanga agüja, meshiteta sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Asenoki ken ka dena lidi. Ken number 242. 242. Yisu kü kümzükba, nai dang ni yaritet, ne meim matenbo, taküm ya ta züngla. Kü menen ajak Yisui aben, tejashi maksüti anungi ni anitet. Yisu ne tashi nung, ne taochi agidang, longa ama merang yong, yimsa odaktsütsü. Kü menen ajak Yisui aben, tejashi maksüti anungi ni anitet, ni metemsü anga, na yimli agidang, Calvary sacha nung, zünung ni shidoktsü. Kü menen ajak Yisui aben, kü maksüti anungi ni anitet. Kodang kotak tongtir, ne tsüngdang noktaker, kü mechi asüba, ya shi jena shitsü. Kü menen ajak Yisui aben, tejashi maksüti anungi ni anitet. Maneni tang mapang nung asenoki lokti ana nungi ken angashitsü, tamasa Taba Ola, tanabuba nung choir. Nenoki pei mapang kaken kaken ta agitsü tang mapang agütsür. Ibri 4:12 nung yamai shia lir. Kechiyong Tsüngrem o taküm aliba aser teinyak, aser anütsü nok ajak dang nungi techiraba lir, aser taküm o tanela, tatentep o tenüngla ya ajak ateta bendangtetba temulung tebilemba shisatsü aser tasa asaba yakta metetba lir. Asenok ajaki sarasadema ata aliba amai, tang mapang nung asenok dangi Tsüngrem o benarutsü, Tsüngrem o jembir Reverend Aiwati Jamir, tang mapang agütsür. Temeim menden, aser Yisu Khrista zü nung külem süsemba amangba pur tajungtem. Tanüba asenok den iba tekülem nung Tsüngrem o ka nungi lemsateptsü asoshi maongka tulu angu nungji kanga dang Tsüngrem tenüngsanga. Yangi Tsüngrem o ka ajanga asenok den lemsateptsü asoshi nokdaker. Asenok ajak temoatsü angutsü asoshi temulungjang nung sarasadema amentsü ibaji ni ayongzüker. Asenok ajaki shilem agia Laishiba tukong ka külemi züngner. Tasen Lai nung Tenyar Mapa tapu 4, tukong 31 nungi 37 tashiji azüngtsü. Kü Laishiba nung tapak 153 nung angutsü. 153 page number idakji angutsü. Tenyar Mapa tapu 4, tukong 31 nungi 37 tashi. Asenok ajaki külemi iba Laishiba ya züngdi. Kodang parnok sarasadema liasü, parnok seneba alidak kiji anokshi. Aser parnok ajak Tanela Temeshi agi asem. Aser parnoki Tsüngrem o tasü ita jembia liasü. Aser amangba purtem telok ajungaji, temulung aser tanela ka dang liasü. Aser parnok katia pei akaba pei meyong ta mashi. Saka kechisarena arok meyong dang liasü. Ain tulu agi tenyartemi Kibuba Yisu shia aruba indang kuli asü. Aser Tsüngrem taochi tulu parnok madang liasü. Kechiaser parnok rongnung shinga kecha agia anünga mali asü. Kechiyong ali mesüra kimong akartemi itemji ayok, aser teyokzükba senji bener arua, tenyartem tsüngdang yutsü. Aser nisung shia pei nüngdak yari parnoki lema agütsü. Aser Levi kidong nungi Kipra linük nung aliba nisung, Yosep shiba dang tamangertemi Barnaba ta aja, pai pei ali ayok, aser senji bener arua, tenyartem tsüngdang yutsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok maneni moajang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne o dang yimyiper, Kibuba nai ne o agi onok mulungjang shia nung jembiang, ni nelar tashi mai jenti agi sünga lir, saka nai kü nem onük ka agütsüogo iba ya ajanga nüburtem den lemsatepdang, Kibuba kü tashi mai pa samajang, saka ne o agi onok mulungjang shia nung nai jembiang. Ne o dangi onok meyipdang, nai onok semdanga onok moajang ta Yisu ki nung benanga toktsür ne mulungsang. Amen. Asenok ajak ya Yisu Khrista chirtem aser pa dak amangba purtem kaka asenok ya lir ta asenoki kanga dang jangja meteta lir. Khrista mesüka Tsüngrem chir ka ama alitsü, aser pa ama akümtsü asenok asoshi Tsüngremer nükjidong aji. Pa ama alitsüba, pa mesüka alitsübaji, Tsüngremi asenok dak nungi yimlar aser Tsüngremi asenok yangluba nükjidongbaji ibaji lir. Pa mesüka, pa ama akümtsü asoshiji asenok teinyaktsü ka lir, aser ibaji ni tanap asenok dang Khrista dak aintsüla ta shiner. Taküm asen Dimapur Ao Baptist Arogo Women Khrista dak inang ta agütsüogo. Aser idakji rangloker asenok jajatsü asoshi sarasadema renema lir. Kümbiyong aodang, asen sanükertemi aji sarasadema iba nung ajemdaker külen, onük balala aser sentong balala agia aotsü. Anungji tanep ni asenok den iba onük nung ajemdaker külen, okila ka ama tangatetba ka. Asenok nisung shia ya Khrista mesüka alitsüba, pa chir ka asütsübaji Tsüngremi mulunger. Aser pa chir ka sütettsüba aser Khrista mesüka litettsü asoshiji Khrista dakji asenok aintsüla. Anungji Khrista dak aintsü asoshi asenok yangi ni okila ka ama asenok den tanep mapang tatsüka agia asenok den lemsateptsü. Khrista anasa, mesüra bangla Khrista den inang ta masü. Saka asenok omenbaji kodang reprangdangdir, Khrista dak inang, grow in Christ ta agüja lir. Kechiaser Khrista dak ainungdang, Khrista anasaji masüji. Saka Khrista dak ainungdang pa amaji, pa chir kaka asenok kümtettsü. Anungji Tsüngrem chir chichiba kaka asenok akümtsü asoshi, 2023 küm yabo Khrista dak aintsü asoshi, asenok tangatetba kar ni asenok den aji lemsateptsü merangtsü. Asenok meimchir ya ainba ajanga dang taküm alibaji aji sayur. Minra bangla taküm aliba kuli mali aji. Anungji asenok ya ainba ajanga dang taküm alibaji aji sayur. Shitemang asenok physical life ya aintsüla. Asoba kijaji teperi masü aji. Asobaji taküm aliba sign ka. Saka asoba kijaji taküm aliba ibaji teperi masü. Ibaji ain nungdang taküm alibaji iba jagi sayur aji. Asenok ajak ya tetsübok ajanga kenü kinü tanur kaka aso. Aser iba kinü tanur ama asor asenok taküm shia ya. Aser iba asoba do tanem tanemi aji tanur janu ka, tebur janu tila ka, mesüra bangla tetsür janu tila ka, tanur ka küma asenok to ainer. Aser ano yamaji dangbo teti mali saka ano tanemi lanur ka küma, na ayir ka küma, asangur ka küma asenok ainer. Aser yamaji ayir ka asangur ka kümaji dang masü saka ano iba sülenji tsürabur ka kümer. Aser tsürabur ka küma ainer külen asenok ajak ya ano tantsür tambur kaka küma ainer. Nisung ka aintsüba process ji yamaji aji asenoki aruba meteta lir. Nisung ka sor minra bangla ajibo iba takümdakjibo timtem mesüra bangla tai tuluka lir ta asenoki metet. Kechiaser minra bangla taküm kajibo mata mapensaba taküm ka asütsü akok, mesüra bangla takidak makaba taküm ka ibaji asütsü, aser anünga aliba kinungertem tsüraburtem asoshi ibajibo ano tamzükba taküm ka asütsü. Taküm shia asoshi ainbaji right process. Kümkoi ka lidir iba yariji asenok ya aintsülaji. Mainba dakjibo tang ashiba ama langka taika lir. Langka taika alibaji ajanga dang mainerji. Anungji nisung ka asoshi, asoba nungi asüba tashi pa right process baji ainbaji asütsü. Anungji asenok nisung shia ya taküm nung ya ainer, aser ibaji aintsüla. Asenok shi taküm nung aintsü nüngdakba amaji, asenok tamanger ka taküm asoshia asenok Christian life jia aintsülaji. Christian taküm kaja minra bangla iba Christian life ka dakja langka tai lir. Langka tai aliba ajanga dang tamanger ya tamang nung mainer agoaji. Anungji tamanger ka ama asenok alidang, asenok tamanger shia ya aintsüla, aser ibaji ainba ajanga dang takümji tapensaba ka asüdangtsü. Tanela nung asenok asotsüla. Kinü tanur ka asoba ama, tanela nung tanaben asotsüla. Aser iba asübaji, sor külenji ano tanela taküm nung renlokdakja, tamang nung renlokdakja, iba tamangjia indaktsütsüla. Aser tainted, matured Christian life, tainted Christian taküm ka küma asenok aji indaktsütsüba. Aser Tanela chiyongtsü jokola shiter mejaktetba taküm ka küma indaktsütsübaji asenok tamanger ka teinyaktsü asütsüla. Aser Christian life ka aintsübaji, Tsüngrem chir ka ama Khrista dak asenok aintsübaji kanga dang tongtibang lir. Tanep azüngba lai, Teyar Mapa tapu 4, tokong 31 nungi 37 tashi nungji, mezüng arogo nung tamangertem Khrista dak ainba, aser parnok tejakleni aoba indang kuli kar idakji asenoki züngogo. Parnok tamanger tebak tekabu ka masüngdang liasü, aser tebak tekabu ka masüng ishika agi tenzükba, parnoki Khrista dak ain nungji, Khrista dak amendaker parnoki Khrista dak ain nung, tamangertem jenti renlok aser Tsüngrem sentong tajung jenti aji parnoki atalokdakja, Khristan taküm alizüng parnoki tongtetba, parnok tamang aser arogo ainba otsüji tesüngmangtsüka asenoki laishiba nungji angutsü. Parnok tamang nung mungin akümba aser arogo renlokba kuli tongtibangtiba kuli kaji tamangertemi parnok tamangji Khrista dak indaktsü. Aser tanep ni iba lai nung ajemdaker külen, parnoki koma inyakba ajanga parnok Khrista dak ain, iba inyakyim tongtibang kar indang asenoki mela mela angatettsü aser bilemtettsü asoshi, süngdong ka ainba den atishitepba olen kar ni asenok den lemsateper. Mezüngbuba nung, süngdong ka aintsü asoshi, mezüngbuba step, mezüngbuba jenjang, süngdong ka aintsü asoshi mezüngbuba inyakyimba to kodang reprangdangdir, ali nung pa to süngdong to atemtsüla. Metsüjang asütsü akok, mesüra bangla sapling ka asütsü akok, ibaji ali nung asenoki atemtsüla. Ali tajung nung atemba süngdongi junga aintsü akoker. Tzü mapang shidak nung agüja kasa, mesüra bangla kanga dang junga anepalo anü shidak apuba tesem ka nung sa kasa, mesüra bangla yamaji kanga dang anepaloa indaktsüba süngdong ka sa kasa, aliji tajung mesüra bangla, ali tajung nung atemba mesüra bangla süngdong jagi junga mainer. Anungji mezüngbuba süngdong ka junga aintsü asoshi iba mezüngbuba step ji ali tajung nung atemtsüla, aser iba ali tajung nung atemba süngdong jagi kanga dang junga aintsü akoker. Mezüng tamangertemi Khrista tesayuba agizükba, aser Khrista dak parnoki amangba, aser parnok tamang Khrista dak azüngbaji, mezüngbuba süngdong ka aintsü asoshi ali temulung nung atemba ama, parnok Khrista dak aintsü asoshi mezüngbuba Khrista dak atemba liasü. Tamangertem asoshi mezüngbuba Khrista dak atembaji, parnoki Khrista dak amangba, aser taküm nung parnoki Khrista agizükba, ibaji ali temulung nung atembaji mesüka liasü ta sü. Asenok amangba purtem asoshi, taküm shia nung, temulung meyipa Khrista agizükba, aser pa dak amangbaji, Khrista dak aintsü asoshi, mezüngbuba jenjangji asütsüla. Tanaben asüba taküm ka asenok asütsüla. Khrista dak aintsü asoshi, Khrista nung taküm nung asenok tanaben asübaji melira bangla aintsü makoktsüji. Asenok ajak ya tamanger kaka. Kechiaser asenok ajak ya Khristan kibong tajung ka nung süa intet taji. Aser ano arogo nung tzüsena, arogo züngsem tajung kaka aküm. Anungji we all are Christians. Asenok ajak ya tamanger kaka. Saka Khrista dak aintsü asoshibo iba kijaji teperi masü. Saka na Khrista dak aintsü asoshi, aser tainted Christian ka na kümtettsü asoshi, mezüngbuba jenjangbaji tanaben asüba taküm ka na asütsüla, ni asütsüla. Na Khrista agizüka Khrista dak amangba, aser Khrista dak tanaben asübaji makai, na Khrista dak aintsü makok, ni Khrista dak aintsü makok. Anungji, asenok Khrista dak indaktsütsü asoshi asenok teinyaktsü mezüngbuba nung asenoki angubaji tanaben asüba taküm ka na asütsüla. Taküm nung Khrista agizükbaji na ya jangshia lir asü masü. Iba Khrista taküm nung agizükba aser tanaben asobajibo, kecha shia jagi kanga dang jangja jangja meteter aji. Na Khrista dak asoba nai memeteti lira bangla, ano takümji ken bushidangtsü nüngdaker ta asü. Khrista dak ainba ajanga dang, tintet Christian ka asenok kümtettsü. Khrista dak ainba ajanga dang Tsüngremer tenangzükba temoatsütem asenok taküm nung asenoki agitettsü. Aser Tsüngrem asoshi, nüburtem asoshi amshitetba taküm ka na ibaji ajanga dang kümtettsü. Anungji Khrista dak asenok aintsü asoshi mezüngbuba asenok teinyaktsübaji, asenoki Khrista dak amanga tanaben asoba taküm ka ka asütsübaji nüngdaker. Anungji iba küm yabo Khrista dak ainba asoshi Tsüngremer tenangzükba temoatsütem ajak asenok taküm nung, kibong nung asenoki ajangshitsü asoshi, Khrista dak tanaben asoba ibaji asenoki ajangshitsü, Tsüngrem den sarasadema longjemtsü mezüngbuba ayongzük. Tanabuba nung, süngdong ka junga aintsü asoshi, environment tajung nüngdaker. Mopung temerük asütsüla, mesüra bangla tzü tajung alitsüla idakto, mesüra bangla ali tumu tajung asütsüla, anü tesangwa peri akaba tesem asütsüla, süngdong ka junga aintsü asoshi item environment ajakji kanga dang tajung nüngdaker. Na, mokuzü agi sünga aliba tesem ka nung, mesüra bangla tzü nung, mesüra bangla ali nung iron agi sünga aliba, mesüra bangla lungsanu agi sünga aliba, lungma mesüra bangla lishitsüng, mesüra bangla awatsüng ka nung, süngdong tebu junga mainer. Süngdong junga aintsüba environment ji ibaji masü. Saka süngdong junga aintsü asoshi environment tajung nüngdaker. Environment tajung alidak dang, süngdong kaji junga aintsü akoker aji asenok ajaki meteta lir. Aser yamaji Khristan taküm ka, Khrista dak junga aintsü asoshia aintsüba environment ji tajung asütsüla. Mezüng Khristantemi, early churches, Khristanetemi, parnoki Khristan tamang nung aintsü asoshi environment kanga dang junga parnoki yanglutetaji. Tanü Azüngba Lai, tokong 31 nungdo, aser kodang parnoki sarasademzük, parnok külemi sentepa alidakji anokshi, aser parnok ajak Tanela Temeshi agi sünga liasü, aser parnoki Tsüngrem o tasü ita jembi ta idaki shir. Kodang parnoki sarasadem, Tanela Temeshi agi parnok asüng ta asü. Tia ajak nung tamang agi sarasademba, aser Tanela Temeshi agi sünga aliba environment ji ajanga, parnok tasü ita kümdaktsü, aser Khrista den iba tamang sarasadem tesendaktepji ajanga, tamang nung Khrista dak parnok ain ta asü. Temeim adianu, Khrista dak aintsü asoshi, asenok tamang sarasadem, aser Tanela Temeshi agi sünga aliba taküm, iba environment ji nüngdaker ta asü. Asen taküm nung kibong nung sarasadem talubusa aliba environment asü masü. Mesüra bangla iba sarasadem nungji talubusa aliba ajanga, Tanela Temeshi agi sünga aliba taküm, Tanela Temeshi agi sünga aliba kibong lokti asenok asü masü. Asenok Khrista dak aintsü asoshi, iba environment ji nüngdakra ta asü. Süra, ne tamang sarasademjia koma lir? Aser ne taküm nung ner kibong nung, Tanela Temeshi agi sünga aliba iba environment ji kar asü maka? Khrista dak ali ainba temoatsü taküm nung asenoki agitsü asoshi, asenok tamang sarasadem nung ano tashi taitba kümdaktsüdi. Aser Khrista den iba tamang sarasadem tesendaktep tashi taitba kümdaktsüba ajanga Tanela Temeshi asenok dak aliba iba environment ji asenoki asen taküm nung asen kibong nung ibaji create asütsü merangdi. Ibaji asenoki inyaktetra bangla, iba küm ya Khrista dak na aintsü. Tasembuba nung, süngdong ka aintsü asoshi, chiyongtsü nüngdaker. Chiyongtsü nüngdaker. Ali tumu tajung nüngdaker. Iba süngdong chiyongtsü asoshi ali tumu tajung alitsüla, tzü tajung alitsüla, mopung tajung alitsüla, anü tesangwa alitsüla. Süngdong ka aintsü asoshi item ajakji tapensa nüngdakerji. Item ajak nungjagi chiyongba ajanga dang süngdong ka junga ainer. Mezüng Peter tapu 2 tokong 2 nung, yamai ni azünger. Aser tasen asoba kinetem ama, nenok tekümtet dangi aintsü asoshi, tanela mamatsü temeja asoshi jangrang ta shile. Khrista dak aintsü asoshi, tanela mamatsü tetezü, Tsüngrem o nungi chiyongtsüla ta sür. Tsüngrem o nungi chiyongtsüla. Mezüng tamangertemi anogoshia metitemi Tsüngrem o nungi bushi. Aser iba nungi parnoki chiyongba ajanga, Tsüngrem o nungi parnoki tamang asoshi, tanela taküm asoshi chiyongba ajanga, parnok Khrista dak maneni ina, tangar dang nungi parnok tajungba aküma ta sür. Tenyar Mapa tapu 17 tokong 11 nungto yamai shilir. Tang Thessalonika nung alirtem dang nungi, idaki alirtem, tetezü ya Berea nung alirtem ta sür. Anungji tang Thessalonika nung alirtem dang nungi, Berea nung alirtem tajungba liasü. Kechiaser parnoki kanga jangrabangra, mulungso agi, oji agizük, aser itemji shitak asü masü ta anogoshia Laishiba nungi bushi ta sür. Anogoshia parnoki Laishiba nungi bushi. Laishiba bushia, Tsüngrem o nungi anogoshia, tanela chiyongtsü chiyongba ajanga, tangar dang nungi parnok tajungba aküma ta sür. Tetezü Tsüngremi parnok tajungba küma ajungket. Parnok tangar dang nungi tajungba temoatsü parnok nem agütsü. Aser yamaji iba temoatsü nung parnok liasü. Asenoka, Tsüngrem chir ka ama, Khrista dak asenok aintsü asoshi, Tsüngrem o nungi talubusa chiyongtsü nüngdaker. Tsüngrem o nungi chiyongba tamanger ka na asü masü. Tsüngrem o bushia iba tesayuba ama inyakba iba nungi chiyongbaji medeni Khrista dak asenok taküm aintsü makoktsü. Anungji Khrista dak ainba temoatsü, Khrista dak ainba tajangzük, asenoki agitettsü asoshi. Aser Khrista dak ainba tajangzükji, na asoshi dang masü saka arogo asoshi, alima asoshi, nüburtem asoshi, asenok taküm ajanga agütsütettsü asoshi. Tsüngrem o nungi metitemi bushiba tamanger kaka asenok asütsü merangdi. Tsüngrem o den tesendaktep akaba, Tsüngrem o nungi bushiba, Tsüngrem o nungi chiyongba, ibaji makai asenok Khristan taküm ka aintsü makoktsü aji. Tsüngrem o bushiba nung, asenoka koba jenjang nung lir. Tsüngremi anogo nung shia asenok nem angatidang, kunda 24 agütsüogo. Iba kunda 24 nungji nai, ne taküm asoshi inyakba nung kunda koi indoker aser tanela chiyongtsü Tsüngrem o bushiba nung kunda koi indoker. Kundaji minute kümra bangla, minute to aika asütsü. 1440 minutes. 1440 minutes nungjagi, ne tanela taküm indaktsütsü asoshi. Tamanger ka ama tanela taküm, ne shi temang dang nungi kanga kia tongtibangtiba taküm tanela taküm, ibaji indaktsütsü asoshi, nai Tsüngrem o bushiba nung, tanela chiyongtsü chiyongba nung, anogo nung, minute koi indoker. Tsüngrem o bushiba ajanga, Tsüngrem o nungi chiyongba ajanga, asenok tanela nung tintet taküm ka küma, Khrista dak aintsü asoshi, Tsüngrem o bushitsü asenoki merangdi. Pezübuba nung, sentong ka junga aintsü asoshi, meima anepaluba na, kanga meima agi caring, love and caring, ibaji nüngdak. Sentong ka aintsü asoshi mapang shia watering, tzü agütsütsüla. Ali tebu mapang shia asenoki piloktsütsüla. Aser iba temeket to kanga merüka junga asenoki yanglua yutsütsüla. Mesüra bangla süngsang tua asenoki jemteta mapang shia reprangtsüla. Aser mutunga yanglutsütsü asoshi asenoki aji anepalua, yimya balala agi anepalutsü nüngdaka. Mezüng tamangertem rongnung, kati ka den meimtepa aser kati ka anepaluba love and caring ibaji talubusa liasü. Tanü züngba lai nung tokong 32 nungji, aser amangba purtem telok ajungaji temulung aser tanela ka dang liasü, aser parnok katia pei akaba pei meyong ta mashi, saka kechisarena arok meyong dang liasü ta idakji shia lir. Temeim aser kati ka asoshi aria bilemba agi, pei akaba ajakji arok meyong kümdaktsü tetezü, külem amangba purtem dang, aser Khristan lokti arogo dang pei ama meimtetba aser pei ama dang aji concern asüba ibaji parnok dak liasü. Aser yamaji pei ama meimtet aser aji Khrista dak meimba ajanga parnoki ibaji inyaktetba liasü. Aser parnok dak kodang iba temeshi temeimji develop asü. Kati ka asoshi care asüba, kati ka asoshi anabaluba, kati ka dang meimba, pei akabaji lemsateptsü, nungnanga maliba, iba kodang iba temeimji develop asü. Kati ka majung jembiba, anema apusoba do makai aküm. Kati ka den yaritepba, ajungshitepba, parnok tamang nung tasü ita parnok kümdaktsü. Aser iba temeimji ajanga Khrista dak parnok aina ta sü. Temeim adianu, nai Khrista dak meimba, aser na meketa aliba nüburtem dang meimba, aser anabaluba, iba love and caring, iba jagi na Khrista dak indaktsütsü akok. Ne den külemi office nung inyakertem dang pei ama meimtetba, aser ne den külemi inyakba office nung teka amteper, iba lokti ajungtsü asoshi asen akoksa arema, kati ka den yaritepba nung, mesüra bangla kibong nunga kinungtsü jungdaktsütsü asoshi, kinungpo jungdaktsütsü asoshi, mesüra bangla lokti balala nung külemi inyakdang, asenoki kati ka asoshi care asüba, meimba, ibaji lira bangla, kati ka majung jembiba, kati ka arishiba, ibaji mali akümtsü. Aser ibaji ajanga temeimtem nung tanubusa alibaji ajanga asenok Khrista dak aintsü akoka ta sü. Ni amanger, ibala inyakimi ibala jaklaji asenok dak yabo mali asütsü. Ano tali tejangjaba tajungba, asen adianu dang Tsüngrem dang meimba nung tashi idaktsüba kümsüdaktsütsü. Aser kati ka asoshi anabalua meima yaritepba kümsüdaktsütsü asenoki merangra bangla, tesüiba mapangtem dang nungi nai Khrista dakji tali tajungba intettsü. Aser iba asoshi Tsüngremer temoatsü asenoki taküm nung ngutettsü. Tatemsa pungububa nung, süngdong ka junga aintsü asoshi arakzüa inyaktsü nüngdaker ta sür. Süngdongibo meinyaker ama bilemtsü akok, saka süngdong yagia parnokia kanga dang meranga inyaker. Tera to agi, süngdong to junga indaktsütsü asoshi ali tumo aser tzü tajung benena pai supply asür. Aser ano tu to agia mopung tajung aser anetesangwa bendena agizüker. Aser mopung arudang arakzüa parnok shape balala yanglua, mopung to agia anokshitsü ta asüdang nung parnok arakzü dang to shape tajung yanglua parnok aji ainer. Mezüng amangba purtem, Khrista dak ainbaji tamanger ka ama, parnoki meranga inyakba ajanga liasü. Parnoki meranga inyakba ajanga. Tokong 33 nungji, aser ain tulu agi tenyartemi Kibuba Yisu shia aruba indang kuli agütsü, aser taochi tulu parnok ajak madak liasü ta shia lir. Parnoki mazüngi Kibuba Yisu Khrista shia aruba indang kuli süa jaja ta sür. Aser iba jajanga parnok Khrista dak ain. Tamanger ajak to agi, Tsüngremer kuli süba nung meranga shilem agia inyak. Aser kodang parnoki kuli süba nung shilem agia meranga inyak, parnok tamang nung tashi ita kümdaktsü. Aser tamang nung tashi ita kümdaktsübaji Khrista dak ainba temaitsüji parnok liasü. Asenok tamanger ka ya, tamanger tajung ka süa alitsüba kecha asoshi dangbo asenok ya mekümzük. Na tamanger ka süa, Tsüngrem den tesendaktep, ne tesendaktepji, kecha tesendaktepji yua, yamaji dang alitsü kecha asoshibo Tsüngremi na mekümzük, ni mekümzük. Saka Tsüngremer kuli sütsü asoshi, Tsüngremer kuli ka ama na alitsü asoshi, Khrista asoshi inyaktsü asoshi, Tsüngremi na aser ni ya kümzük ta sür. Anungji pei sempet, aser pei tashi yari bendanga agüja, Tsüngrem asoshi inyakba den külemi, nai kechi metet, nai kechi ajangshi, nedak Tsüngremi kechi inyaka lir, aji kar dang kuli asüba, aser iba indang tangar dang aji sayuba, sangdongba, Khrista asoshi kuli süba osang tajung asoshi, pei taküm yari, aser pei tashi yari, meranga inyakba, arakzüa inyaka aliba jagi, na Khrista dak aintsü akok ta sü. Asenok ya, Tsüngremi pa asoshi kuli sür kaka asütsü asoshi kümzüka toktsü. Mezüng ashia ma. Anungji kuli sür ka na aküm nungdang, ni aküm nungdang, aser taküm ka aintsü asoshi asenok exercise nüngdaker. Anungji, Tsüngremi asenok nem agütsüba tashi sempet yari kuli süba nung araksa inyakbaji, tanela aintsü asoshi exercise ibaji asütsü. Anungji, araksa Khrista asoshi kodang na inyakdir, Khrista dak na aintsü akok ta sü. Tsüngremi ne nem sempet tajung agüja lir. Aser ne nem agütsüba sempetji nai dang amshitsü akok. Aser iba sempet jagi Tsüngrem tenzüktsü asoshi Tsüngremi na iba sempetji bener iba alima yoka. Anungji, 2023 küm ya, ne sempet yari, ne tashi yari, kuli süba nung, ner kidang kibong nung dang asütsü akok. Mesüra bangla ne den külemi aji inyakertem den asütsü akok. Sarasademtsüba nung yariba kecha asütsü akok. Mesüra bangla nai ne taküm lia sayuba kecha asütsü akok, nai ne taküm kuli agütsübaji asütsü akok. Lenmang balala nung, Tsüngremi ne nem koba tashi agüja lir iba yariji, kuli süba nung asenoki shilem agi. Aser iba nung shilem agira bangla, Khrista dak na apet asüng makai dang intettsü. Tanü onok Khrista dak inang ta asüba nungi, Tsüngrem o tangatetba kar lemsatepko. Taküm alibatem, aser süngdong lidong ajakji ainer. Anungji, tamangertema, asenok Christian taküm tamangertema, Khrista dak tamangji asenoka aintsülaji. Minra bangla langka tai lir asütsü. Anungji Christian taküm shia Khrista dak aintsü asoshi, lai tesayuba ama Khrista agizüka pa dak amangba, tanela nung tanaben südaktsüba, Khrista dak amanga Khrista agizüka tanaben südaktsüba. Ano tamang sarasadem nung talubusa aliba environment, Tanela Temeshi agi sünga aliba environment, aser ano Tsüngrem o nung talubusa chiyungba, Tsüngrem o zünga iba nungjagi chiyungba taküm, Tsüngrem den aser kati ka den temeimtep nung, anepaloba nung talubusa aliba, aser araksa inyakba tamanger kaka asenok asütsü. Iba lai tesayuba ama asenoki inyaka litetba ajanga taküm 2023 küm ya asenok ajak asoshi Khrista dak ainba küm südaktsü. Khrista dak minra bangla asenok tamang nungji langka tai lir. Aser Khrista dak minra bangla asenok dak Tsüngremer sentong kecha mataloktsü. Tsüngremer temoatsü asenok taküm nung aika, asenoki ibaji miss asütsü. Anungji Tsüngremer nükji nung atalokdakja, Khrista dak ainba ajanga, Tsüngremer sentong aika dang ne dak ner kibong nung, aser Tsüngremer sentong aika asen taküm ajanga, nüburtem asoshi, lokti balala asoshi, atalokdaktsüba küm ka sütettsü asoshi, iba laishiba nung amendaker külen, iba tesayuba ama asenoki inyaktsü merangba agi, iba 2023 küm yabo Khrista dak ainba tamanger kaka asenok asütsü. Tsüngremi moajang ta iba o ajanga lemsateper, Tsüngremi iba o ajanga asenok ajak maneni moajang. Khrista dak inang ta asüba omen nunga jemdaker, asen sanükeri, asenok dang Tsüngrem o tulu kechi lemsako, pa danga pelaba metetdaktsür, Tsüngremi ne taküm sempet wadang maneni moajangma. Renema bener aruba sentongtem ajak tembanga aru nung, Tsüngrem tenüng asanger, ano maneni dang arogoi lemzüktsüba amai, tenüng jateta program nung alirtem ajaki shilem tajungtiba agi nung nenok danga pelaba metetdaktsür, nenok sempet tajungtiba agi, sarasadem nung, kongki atemba nung, aser ken atena Tsüngrem o jembiba agi, amangba pur ajak ayongzük nung, Tsüngremi nenok taküm sempet maneni moajang ta onok sarasadem. Maneni tuluki ken ka tendi, Ken Züngdangba 176. Ken Züngdangba 176, 176, Pa Amangang. Asenok ajak külemi noktaker choir den külemi tendi. Kodang Kibuba den pa o nung jaja, Tatemsa lokti sarasadem ka agidi. Ni onok kar yamai azünger, tamasa sentong renema bener aruba amai takokba nung sentongtem tembang nung Tsüngrem tenüngsanga asenoki sarasademdi. Tanabuba nung Tsüngremi asenok nem küm tasen ka moatsüogo, iba küm ya asen sanükeri Tsüngrem o nung ashiba amai, Khrista dak ainba taküm kaka litettsüsa, asenok ajaki Tsüngrem nungi tashi tasen moajang, aser iba küm ya asenok kibong nunga Khrista dak ainba taküm ka dang masü saka Tsüngremer kuli sür taküm kaka amai litettsüsa Tsüngremi asenok nung tashi tasen den Tsüngremer tangatetba moajang ta sarasademdi, aser tasenbuba nung Khrista dak inang ta asüba omen nung ajemdaker asenok taküma taba nung aliba ministry ajak sentong balala calendar nung yanglur inyakonga aotsü. Item sentongtem nung Tsüngremer temoatsüba aser Tsüngremer len aniba tena asenok ajaki temoatsü nung item sentongtem akiyonga aotsü aser ibaji ajanga asenoki Tsüngremer sentong atalokdaktsütsüsa Tsüngremi asenok den shisaren tajung den ta anema aliba den item sentong ajak tajungtiba nung agitettsüsa Tsüngremi yariang ni ta item ajakji shia asenok lokti sarasademtsü aser iba sentong tembanga Reverend Dr. L. Lima dang sarasademtsü asüngdanga dar. Külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, tanela nung temoatsünger onok pei kidangi senshidi, ita tepiyong fellowship balala nung temoatsü agir, February 5 taruba combined service nung tejen tasembelenaba sentong, ashiba den oba naroki külemtsü onok ajak nem taküm arishi moajang ta tenüngsang agüja sarasademer saka oba nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta